dushima Imana kuko n'abasore bacu bari mu kuba mu masengesho kanisa rikagira ububyuke. Imana ishimwe cyane. Shima Imana kuko umwana yari yarwaye afite n'inda twahiga umuhigo turavuga ngo ni aramuka byaye tuzoshima Imana. Kandi Imana nimufasha kuko iriya ndwara yari yaduteye ubwoba yari yarwaye. Shima Imana kuko umwana uri hariya mu Rwanda yagize impanuka muri iki cyumweru gishize ariko ntiyapfa n'uwo yaratwaye ntiyapfa n'abandi bari bagonganye nabo ntibapfa nubwo umugore yaratwaye yakomeretse. Nari ngize iminsi ku kibazo ciwe paye musengera naja gusenga kavuga ngo uriya muntu mwibuke kuri iriya moto y'iminsi yose. N'abakuru be bari babyumvise narababwira nti yaba mwari mwibutse murumuna wanyu ngo ave kuri iriya moto. Shima Imana kuko Nyabageni yarahagaze hana n'umwana wiwe bashima Imana kuko bari abana babonye nyina ko aho yari yagiriye ibyago bari bamukumbuye cyane kandi baratekerezaga mujanama hariya yazaga aja mu cyumba yagaruka akambwira ngo agiye gutaha. Imana ishimwe kuko nyina yamuhiniye amaguru akaba yaraje kandi inzira ikaba yarabonetse. Imana nishimwe. Ndiko ndabona nari nahetse mu indirimbo turirimba kuko ziri mu kutunezeza mu gitondo y'igiswahili ariko ndiko ndabona ko aba bakecuru bogunya gutegwa turirimbe yo gushimisha turirimbe yo gushimisha turirimbe. Naringize ngo turirimbe 103 naringize ngo turirimbe 103 ibyagira ngo Imana ndi mwiza nyuma nsanga nibesha Imana yanje yarandokoye ibiboni yonsingiza kuko yankijije nuko sansangamo nzigaraguramo ati mwanune unyemere ngo ngutabare ngo Imana yanje Imana yanje yarandokoye umutima wa azasubwa
randokoye ngo niyo singiza kuko yakije natwe satani ndakiza yambaye kurwiteka wanirwanirwa hembinga imana yanje yarandokoye ariko mana ariko mucunguzi wowe wangarabiye ubugingo we ngo kubunta bakwemisaraba imana yanje randokoye ngo wadiyo singiza kuko yawe. Hallelujah. haleluya Muzahabya. Amen. iyi ni iya kane niyivuga ngo mana ndagushimiye kuko umwana wawe atadetse ngo pe kiri mu byaha byanje. iya gatanu iravuga ngo reka nje kuyoboka nta wundi nifuza. iya gatandatu iravuga ngo nahaswe na satani nta cyiza yambaye amba urupfu rw'iteka. nubwo wacu yakeneye ngo tubisubiremo ni byiza cyane nari natinye Imana ihimbaza. Amen. aka kavensi kavuga ngo nahaswe na satani nta cyiza yambaye amba urupfu rw'iteka nirwahemba ingabo ze. ariko hepfo yaho hama havuga ngo ariko mucunguzi we wangabiye ubugingo ku buntu buva ku musaraba. iyo ndirimbo nzayibasobanurira undi munsi. Imana ihimbazwe cyane. duhere kuri iya kane yavuze umuvandimwe. Mana ndagushimira Gushimiye yuko umwana wawe watandetse ngo nzapfa wakirimiza kabza imana yanje Imana yanjye yarandokoye wadiyo singiza kuko yakije reka nje kuyoboka nta wundi nifuza noneho nigarire mwami ye Mwami wanje ntegera imana yanje yarandokoye wadiyo singiza kuko yakije natwe na satani ntakiza yambaye urupfu we urupfu rw'iteka nirwahemba ingabo ze. imana yanje yewe Imana yanjye yarandokoye wadiyo singiza kuko yakije ariko mana ariko mucunguzi uzi wanje wowe wangabiye ngo ubugingo kubona yango buva bakwemisarebe imana yanjye yarandokoye
kuko yakijije. Haleluya. Amen. Muri iki cyumweru gishize umwana bari bambikiye ngo nawe ararwaye, turamusengera baza kumbwira kuko yagaruye ubwenge ari muzima. Kubw'ibyo ngibyo byose amashimwe yose mvuye kuvuga muri burakeye tugira